Prière de foi. Au travers de ces paroles de foi que nous allons proclamer, confesser et déclarer, je voudrais ramener vos pensées à comprendre et à saisir la grâce que nous avons et le pouvoir qui nous a été conféré. C'est pour cela que le Seigneur Jésus-Christ a démontré aux disciples un grand exemple de foi. Il parla aux figuiers et le figuier sécha directement. Il leur dit encore, si quelqu'un dit à cette montagne, déplace-toi de là et jette-toi à la mer, s'il ne doute point dans son cœur, mais s'il croit que ce qu'il dit arrive, il le verra s'accomplir. Au commencement, Dieu lui-même parla. Il appela à l'existence ce qui n'existait pas. Dieu dit que la lumière soit et la lumière fut. Alors si nous avons le même esprit de foi exprimé dans ces Écritures, nous parlerons avec foi au nom de Jésus-Christ et les montagnes de nos vies se déplaceront. Car la mort et la vie sont au pouvoir de la langue. En écoutant ces prières de foi avec moi, je voudrais t'encourager, te motiver à prendre ces paroles prophétiques que nous déclarons au nom de Jésus-Christ avec assurance et à en faire vos propres paroles dans votre vie de prière quotidienne. Excellent encore avec le Saint-Esprit qui vous guidera, le proclamant haut et fort, les confessant afin que le règne de Dieu soit manifeste dans votre vie. Car Christ disait qu'il vous arrive selon votre foi, ou encore, aie confiance ma fille, ta foi t'a sauvée. Il suffit de croire et de confesser ces paroles. Elles se matérialiseront dans votre vie au nom de Jésus-Christ. Soyez bénis. Prière pour prendre possession du pays où nous demeurons. Josué dit aux Israélites, jusqu'à quand négligerez-vous de prendre en possession le pays que Dieu vous a donné? Car ta parole déclare encore, partout où foulera la plante de mes pieds, ce lieu me sera donné en possession. Comme ta parole est esprit et vie, étant le Dieu d'Abraham, Isaac et Israël, aujourd'hui par la grâce en Jésus-Christ, tu es mon Dieu. Comme tu leur as donné en possession les terres sur lesquelles ils ont vécu, ainsi tu me donnes la possession de ces pays où je suis au nom de Jésus-Christ. Je me positionne en tant qu'enfant de Dieu. J'affirme ma domination sur cette terre au nom de Jésus-Christ. Que tout ce qui est dans ces pays soit soumis à l'autorité de Jésus-Christ qui habite en moi. Car mon Dieu m'a donné le pouvoir de régner. Et nul ne tiendra devant moi tant que j'aurai Christ avec moi. Tant que je vivrai dans ces pays, je refuse de voir le mal y demeurer. Je me lève contre les principautés et les dominations. Je détruis les hauts lieux. Je renverse les fondations démoniaques au nom de Jésus-Christ. Je brise et j'anéantis toute puissance qui est contre ma prospérité et mon avancement dans ces pays au nom de Jésus-Christ. Je dis stop à toute force de résistance à ma percée au nom de Jésus-Christ. Je me tiens dans l'autorité du nom qui a été souverainement élevé afin que son règne vienne et soit sur cette nation au nom de Jésus-Christ. De la même manière que le toit du Christ attira le roi mage pour le voir, je déclare de ma bouche que le Seigneur Jésus-Christ fasse briller mon étoile dans ces pays, allant jusqu'à disposer même mes ennemis en ma faveur, en plus de mes frères et sœurs qui sont déjà une faveur divine. Le roi accorda tout ce que lui demanda à Néhémie parce que la main bienveillante du Dieu Tout-Puissant était sur lui. Je confesse que Dieu me fera grâce. Les autorités de ces pays me sont favorables. Les études, le travail et tout ce que j'entreprends dans ces pays me reçut au nom de Jésus-Christ. Je crois que le Seigneur me fera trouver grâce auprès de toute personne en position de prendre des décisions me concernant. Je ne marche pas selon les réalités de ce monde, non selon les infos, mais je marche avec la foi en Jésus-Christ et que tout est possible à celui qui croit. Je reçus là où les autres ont échoué. Je marche dans l'obscurité en ayant Christ comme lumière,
Car ma vie ne dépend pas des échecs des autres, mais ma vie dépend de ce que Dieu a écrit et dit. Car Dieu a béni Daniel à Babylone, tu as béni Joseph en Égypte et tu bénis Israël en terre promise. Je confesse au nom de Jésus-Christ que Dieu me bénira dans ce pays. Car il a ordonné que je sois puissant. Alors porte élevée vos linteaux, que mon roi de gloire Jésus-Christ fasse son entrée. Alléluia. Prière pour la destinée. Seigneur, fais que j'entende au matin ton amour, car je compte sur toi. Fais que je sache la route à suivre, car vers toi j'élève mon âme, parce que seul toi es capable de m'emmener vers ma destinée. À l'homme les projets du cœur et à Yahvé la réponse, car tu connais les projets que tu as formés sur moi, projets de paix et non de malheur. Je sais que mon avenir est meilleur au nom de Jésus. Je déclare ce que la parole dit, de ne jamais s'inquiéter de notre lendemain, parce que je sais que Dieu a une destinée merveilleuse pour moi et ma famille au nom de Jésus. Seigneur, je me base sur ta parole, sur ce que tu avais dit aux apôtres et à tous ceux qui ont tout abandonné pour te suivre. Ils ont reçu au centuple et ont hérité de la vie éternelle. Je confesse et je crois que j'aurai une longue vie. Je ne mourrai pas avant d'avoir atteint ma destinée au nom de Jésus. Je ne mourrai pas, je vivrai et je redirai les œuvres de l'Éternel. Je confesse au nom de Jésus-Christ que je vais exceller au maximum dans tous les dons et les talents que Dieu a mis en moi. Repousser les limites établies par les hommes au nom puissant de Jésus-Christ. Je crois que ma destinée est meilleure que ce que les hommes voient aujourd'hui, car Christ s'est humilié afin que je sois au top. Il s'est appauvri afin que moi, je sois riche. Il a été maudit parce qu'il a été pendu au bois afin que je sois béni. C'est ainsi qu'il dit, tout est accompli. Parole de Christ et non la mienne. Donc, ma destinée a été accomplie par Jésus-Christ à la croix. Je n'ai plus rien à craindre. Je suis héritière du roi. Je suis plus que vainqueur dans la route de ma destinée, car Dieu le Père demeure en moi. Jésus demeure en moi et le Saint-Esprit demeure en moi. Au nom de Jésus-Christ, je dois régner sur terre parce que je suis enfant de Dieu. Le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma destinée sur cette terre. Il m'a dit, si tu m'écoutes et si tu te montres docile, tes jours s'achèveront dans le bonheur et tes années dans les délices. La parole est esprit et vie. Une pure vérité, elle est infaillible. Ce que Dieu a écrit sur toi finira par s'accomplir. Amen. Prière contre les malédictions. Lèvons-nous avec foi pour briser toutes les malédictions au nom de Jésus-Christ. J'annule toute parole de malédiction proférée contre moi, mon travail, ma famille, mes projets au nom de Jésus-Christ. Car une malédiction sans cause n'a pas d'effet. Parce que Christ a annulé tout acte et ordonnance me condamnant. Il a ôté toutes les malédictions. Il a désarmé les puissances, les autorités et il les a livrées publiquement en spectacle. C'est pour cela Jean-Baptiste avait dit, voici l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde. À cause du sang versé à la croix, il a ôté tout pouvoir de malédiction, même si les paroles que j'ai prononcées par ignorance ou par mégarde. La parole de Dieu déclare que nous sommes plus que vainqueurs à cause du sang de l'agneau. Comme le pouvoir m'a été donné de marcher sur les serpents et les scorpions, alors je marche avec foi pour écraser, briser et anéantir la malédiction des problèmes financiers, la malédiction des morts prématurées, la malédiction des fausses couches, malédiction des maladies incurables, malédiction sur la jeunesse poussant les femmes et nos jeunes filles à exhiber leur corps comme si c'était les arachides et les beignets du deuil, oubliant que leur corps est le temple du Saint-Esprit, empêchant les jeunes garçons d'être la relève dans la société
le poussant dans la délinquance et les drogues. Je brise cela au nom de Jésus-Christ. Malédiction de la sorcellerie, l'incapacité de trouver un bon emploi, de finir les études, les échecs, suicide et stérilité, contre la pauvreté, contre le célibat et les divorces. Je marche sur toutes ces malédictions, citées ou non citées au nom de Jésus-Christ, et je décrète la fin de ces malédictions au nom de Jésus-Christ. Je déclare avec foi en tant qu'enfant de Dieu qu'aujourd'hui ma référence de bénédiction est la parole de Dieu, pure vérité et infaillible, et non les malédictions du passé. Parce qu'en Christ, je suis une nouvelle créature. Je renonçais et j'ai dénoncé les malédictions. Les choses anciennes sont passées, incluant toutes mes erreurs. Toutes les choses sont devenues nouvelles. Je proclame avec foi que je suis libre, parce que ta parole déclare, là où il y a l'Esprit de Dieu, il y a la liberté. Car la loi de l'Esprit de vie en Jésus-Christ m'a affranchi de la loi du péché et de la mort. Je déclare que toutes les bénédictions de Dieu envahissent ma vie et ma famille au nom de Jésus-Christ. Je déclare au nom de Jésus-Christ être béni dans mon travail, mon ministère, mes affaires et mes projets. Je déclare au nom de Jésus-Christ que le monde entier verra que je suis appelé de Dieu et choisi. Un signe et un présage dans ces temps de la fin, afin qu'ils craignent mon Dieu. Je déclare que tout va mieux en Jésus-Christ, comme le déclarent les Écritures. Lève-toi et sois éclairé. Je suis la tête et non la queue. Je déclare que tout ce que ma bouche a déclaré au nom de Jésus-Christ prenne effet dans ma vie comme la pluie que l'Éternel envoie, et ne rentre pas sans avoir arrosé la terre et fait germer les plantes. Merci, Papa. Prière contre le péché et la culpabilité. Loin de moi d'être encore esclave du péché, vivant sous le poids de la culpabilité, tandis que Christ a pardonné mes péchés passés, présents et futurs. Confessant Jésus-Christ dans ma vie m'a fait grâce parce que Dieu le Père ne regarde qu'au travers le sang de Jésus versé à la croix. Plus valeureux que le sang des boucs, car c'est pas à prix d'argent que mes péchés et ma culpabilité ont été rachetés, mais par le précieux sang de l'agneau immolé sans tache. L'accusateur Satan est venu accuser Job auprès de Dieu. Je remercie Dieu pour ce temps de la grâce, faveur imméritée pour les hommes, parce qu'aujourd'hui les accusations du diable ne pèsent plus contre moi, parce que j'ai un avocat par excellence. Jésus-Christ, toujours prêt à me défendre, car Christ a accepté la croix, insulté, frappé, humilié, maudit parce qu'il était pendu au bois, afin que toute accusation du diable et toute culpabilité qu'il voudra mettre en mon esprit rencontre la justification par le sang de Jésus. Aujourd'hui, je suis un enfant de Dieu, un sacerdoce royal, un peuple acquis. Je fais partie du royaume des sacrificateurs et rien ne peut m'empêcher d'adorer Dieu, car le voile a été déchiré. Étant sanctifié par le sang de Jésus, libéré du fardeau du péché et de la culpabilité, je suis libre pour vivre une relation intense et intime avec Dieu dans le nom de Jésus-Christ. Merci, Sheila. Prière contre le découragement. Loin de moi, au nom de Jésus-Christ, l'idée de perdre espoir, d'être découragé à cause des circonstances de ce monde, les difficultés quotidiennes et les inquiétudes qui envahissent ma vie. Pourquoi s'inquiéter et être découragé quand je sais que les bontés de Dieu ne s'épuisent jamais? Je veux être à l'image d'Habakkuk, fidèle à la promesse, assis au poste en attendant la réalisation de la prophétie. Car Dieu n'est pas un homme pour mentir, ni le fils d'un homme pour se repentir. Ce qu'il a dit pour moi, il veille sur cela jusqu'à son accomplissement. Je déclare haut et fort la parole de Dieu qui dit que les faibles disent qu'ils sont forts au nom de Jésus-Christ. Car dans mes faiblesses, Dieu manifeste sa puissance au nom de Jésus-Christ. Je proclame au nom de Jésus-Christ que je ne suis pas de ceux qui se retirent pour se perdre. Même quand les temps sont durs, confronté à la réalité de ce monde, moi je puis tout par celui qui me fortifie, Yehoshua HaMashiach.
Et même si les temps semblent être longs à mes yeux, j'attendrai le calendrier de Dieu parce qu'il a déjà fixé le temps de l'accomplissement des promesses. Je me tiens debout avec assurance en tant qu'enfant de Dieu. Parce que ce qui définit ma vie, ce n'est pas ce que je vois, mais ce que la main de Dieu a écrit pour moi. Il est bon d'attendre dans le calme et le secours de l'Éternel. Prière contre la stérilité. Je déclare avec foi la parole de Dieu qu'il n'y aura point de femmes stériles dans ma communauté. Car dès le commencement, tu m'as donné le pouvoir d'être productive, de me multiplier et de porter beaucoup de fruits parce que l'infertilité et la stérilité ne sont pas de mon partage, au nom de Jésus-Christ. Ta parole déclare, au lieu de votre opprobre, vous avez une portion double, car nous sommes appelés à la fertilité au nom de Jésus. Alors levons-nous avec foi pour briser toutes sortes de stérilité ou d'infertilité dans tous les domaines de notre vie. La parole de Dieu est esprit. Ce que l'Éternel a dit est comme la pluie qui ne retourne pas à Dieu sans avoir arrosé la terre et fait germer les plantes. L'Éternel a donné l'ordre à la terre, aux eaux, au ciel d'être productifs en ma faveur. Mes projets, mon ministère, ma famille et les fruits de mes entrailles seront bénis au nom de Jésus. Partout où l'Éternel m'amène, je bouleverse les données humaines parce que ma vie dépend de ce que Dieu a écrit. Et je sais que c'est effectif jusqu'aujourd'hui. Même en temps de crise, comme Joseph en Égypte, Dieu disposera des veaux gras. Soyons toujours certains de Dieu. Ce puissant Dieu est redoutable dans ses merveilles qui bénit la veuve avec l'huile et la farine. Un Dieu bon, fidèle à sa parole. Amen. Prière pour le mariage. Merci, ô Dieu Tout-Puissant, l'instituteur du mariage. Dès le commencement, tu as uni Adam et Ève dans les jardins d'Éden pour qu'ils vivent l'éternité. Ta parole déclare, heureux le l'époux dont la femme est excellente, le nombre de ses jours sera doublé. Je crois et je confesse au nom de Jésus que l'homme que Dieu a mis à mes côtés va m'aimer comme Christ l'a recommandé. Marie, aimez vos femmes. J'appelle Christ à être la pierre angulaire de mon couple. Que les fondements de mon couple restent toujours la parole de Dieu. Qu'il prenne le contrôle absolu de notre couple. Je crois et je déclare que c'est dans ta volonté que nous puissions vivre ensemble et heureux. Déverse sur nous, au nom de Jésus-Christ, ton amour afin qu'il sature notre vie de couple, que nous ne nous lassions jamais d'être ensemble. Que nous ayons du plaisir à être ensemble comme au premier jour de notre rencontre. Que mon homme soit fidèle, qu'il te connaisse, qu'il soit un bon chef pour sa famille et qu'il t'adore. Ta parole déclare que j'appartiens à mon mari et que ses désirs se portent vers moi. J'ai saisi cette bénédiction de l'avoir comme mari. Je ne lâcherai jamais ma bénédiction au nom de Jésus-Christ. Voici, je me tiens debout avec foi, avec le pouvoir qui m'a été conféré par Jésus-Christ. Je brise le célibat générationnel accroché à ma famille. J'anéantis le divorce. Je chasse l'esprit d'incompréhension. Je brise l'esprit de lourdeur sur l'amour. Je brise la colère, les privations des corps. Je repousse cela loin de mon couple au nom de Jésus-Christ. Je dis non à l'égoïsme, non à la dictature, non à la séparation, non aux idées négatives au nom de Jésus-Christ. Je me lève avec puissance au nom de Jésus-Christ pour annuler toute pensée, toute parole négative, toute honte négative prononcée contre mon couple. Que mon Dieu fasse grâce afin que les barbares changent d'avis sur ce qu'ils ont dit sur mon couple. Quand ils verront Jésus-Christ dans la barque de mon couple, je me lève contre tout esprit de mari de nuit. Femme de nuit, je les chasse au nom de Jésus-Christ. Je déloge de ma vie tout esprit de trouble et désordre conjugaux. Je crois et je déclare que notre union est une alliance scellée par le sang précieux de Jésus-Christ. J'appelle à la fidélité, à une très bonne amitié,
à une bonne entente au nom de Jésus-Christ. Que nous soyons une très bonne équipe indestructible. J'ai trouvé ma bénédiction au nom de Jésus-Christ. Une femme sage qui bâtit son foyer par la parole de Dieu. Je confesse au nom de Jésus-Christ que cette parole qui déclare qu'une bonne femme trouvée est un bonheur pour l'homme et une femme excellente est une part de choix attribuée à ceux qui craignent Dieu, car c'est une faveur venant de Dieu. Je sais que toutes les femmes sont de belles créatures, mais la mienne est spéciale, souriante, vertueuse, sage, remplie de noblesse, de respect et de l'Esprit de Dieu au nom de Jésus-Christ. J'ai du respect et de la considération et de la confiance envers elle. Nombre de femmes ont accompli des exploits, mais toi, tu les surpasses toutes parce que tu as trouvé grâce aux yeux de Dieu. Quand les tempêtes, vents et marées s'élèveront contre mon couple, que Jésus-Christ qui est dans la barque de mon couple dise silence à la tempête. Dieu le Père, je comprends pourquoi Adam s'exclama à son réveil quand il vit Ève à ses côtés en disant « Voici, cette fois-ci, l'os de mes os, la chair de ma chair. » C'est ce que je vis chaque matin à mon réveil aux côtés de ma femme. Je comprends pourquoi Adam était devenu poétique en se réveillant à côté de Ève. Merci papa, car tu es amour. Prière pour nos enfants. Père, je te rends grâce de ce que tu es le meilleur parent de tous les temps et de toutes générations. Je suis dans la joie de pouvoir proclamer les paroles que tu mettras dans ma bouche sur ces sujets, car c'est une joie d'être père et heureuse d'être mère. C'est poussé par l'esprit que les hommes ont parlé de ta part. Merci Seigneur de me disposer, me donner les capacités de bien prendre soin de mes enfants et de bien les élever selon ta parole afin que s'accomplissent les Écritures. Ta parole déclare, instruis l'enfant dès le bas âge. Lorsqu'il grandira, il s'en souviendra. Je proclame avec foi que la vie de mes enfants présents et futurs est entre les mains de l'Éternel. Car ce n'est que la bénédiction de l'Éternel qui enrichit et ne fait suivre d'aucun chagrin. Ainsi mes enfants font ma joie. Comme les enfants sont un héritage de l'Éternel et le fruit des entrailles sont une récompense divine, ainsi leurs vies sont couvertes et enveloppées dans le sang de Jésus-Christ. Ils portent le sceau de l'agneau immolé sans tache. Ils sont des flèches dans la main d'un héros. Ils sont comme un arbre planté près d'un courant d'eau. Ils portent beaucoup de fruits. Ils fleurissent comme les lys et ils dégagent un parfait de bonne odeur au nom de Jésus-Christ. Je confesse au nom de Jésus-Christ que la sémence de Dieu est dès leur naissance et qu'ils grandissent dans la sagesse et la crainte de Dieu. Je crois et je déclare au nom de Jésus-Christ que les yeux du Tout-Puissant sont braqués sur la vie de mes enfants. Je crois et je déclare que mes enfants grandiront avec beaucoup de respect et d'égard pour tous, afin qu'ils nous honorent au nom de Jésus-Christ. Nous sommes la lumière et le sel de la terre. Que nos enfants développent le caractère de Jésus-Christ, qui a fait de nous des signes et des présages sur cette génération, afin qu'ils grandissent en puissance, en stature et en grâce au nom de Jésus-Christ. J'anéantis tout projet de l'ennemi contre la vie de mes enfants. Je chasse tout esprit démoniaque voulant empêcher leur progrès et leur avenir au nom de Jésus-Christ. Mes enfants sont très intelligents, toujours leaders, qui prospèrent à tous égards. Et le sceptre ne s'éloignera point de mes enfants, ni les bâtons de commandement. Je proclame avec foi que la vie de mes enfants donnera gloire à Dieu. Je déclare que moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. Et tous les temps de leur vie sur cette terre, je serai content d'eux et on m'appellera béni à cause de mes enfants. Je proclame, je déclare Yahvé, je confesse au nom de Jésus-Christ que toutes ces paroles de foi prennent effet immédiat dans la vie de mes enfants. Parce que Dieu dit, les fruits de mes entrailles seront bénis. Alléluia. Prière pour les finances. Levons-nous avec foi pour que cette parole de Dieu que nous confessons, qui est esprit et vie, se matérialise dans nos vies comme le veut notre Dieu. Loin de moi, au nom de Jésus-Christ, d'être sous l'esclavagisme de mes dettes,
car celui qui emprunte est esclave de celui qui le prête. Aujourd'hui, beaucoup d'entre nous ont été séduits par la facilité des crédits et en sont devenus esclaves. Je brise ces jougs de la servitude financière. Je brise cette chaîne qui m'enfonce dans les endettements. Au nom de Jésus-Christ. Je brise au nom de Jésus-Christ les liens de la pauvreté. Car Christ s'est appauvri pour que je sois riche. Loin de moi la misère, la médiocrité financière. Je renonce et je dénonce cette malédiction au nom de Jésus-Christ. Car Christ nous a appelés à l'abondance. Je crois et je déclare que par la grâce en Jésus-Christ, c'est dans sa volonté que je sois stable financièrement. Parce que l'homme ne peut acheter son rachat, ni payer à Dieu sa rédemption. Il est trop coûteux le rachat de mon âme. C'est pour cela que Dieu n'a pas besoin de mon argent. Car l'or et l'argent appartiennent à notre Dieu. Au contraire, il veut que nous prospérions à tous égards. Que nous prêtons aux autres. Que nous donnons les offrandes, les dons, la dîme avec beaucoup de libéralité. Le secret du recevoir, c'est déjà de savoir donner. Car le don que fait un homme lui ouvre la voie et le met en présence des grands. Dieu m'a appelé à la multiplication. Tout ce que je touche me reçoit au nom de Jésus-Christ. Je rends grâce à Dieu de m'avoir donné son esprit qui m'a enlevé la peur de s'aimer. Car celui qui sème dans le champ de Dieu et pour la gloire de Dieu moissonnera avec cri de joie. Alléluia. Je confesse au nom de Jésus-Christ que mon Dieu désire que je sois stable pour que je sois aussi une bénédiction pour les autres et pour l'avancement de son œuvre. Je suis comme un arbre aux fruits gracieux. Je ne dirai pas à mon frère, va et reviens, tandis que j'ai la possibilité de lui donner. La richesse est bonne quand elle est sans péché. Merci Jésus de me donner la sagesse qu'il faut pour gérer cette abondance dans laquelle je suis pour qu'elle soit sans tache. Les autres, oh mon Dieu, se fient à leurs conseillers, à leur coffre-fort, à leur patrimoine. Mais moi, j'ai placé ma confiance à l'Éternel Dieu Tout-Puissant, capable de veiller sur mes biens, même quand je dors, capable de protéger mon abondance contre la teigne et la rouille. Merci Seigneur pour ces paroles qui prendront effet immédiat au nom de Jésus-Christ. Car ce que Dieu a écrit est écrit. Et ce qu'il a dit, il veut toujours sur cela pour l'amener à son accomplissement. Merci Seigneur. Prière pour la santé par excellence. Car c'est du Très-Haut que vient la guérison, comme un cadeau que l'on reçoit du roi. Il est écrit que c'est par ses meurtrissures que nous sommes guéris de toutes sortes de maladies au nom de Jésus-Christ. Tu es Jéhovah Rapha, le Dieu qui guérit. C'est pour cela que j'ai la foi et avec audace, je me lève en disant non au cancer, non aux accidents vasculaires et cardiaques, non aux maladies héréditaires, non aux maladies de source sorcières et démoniaques, non aux tensions et l'hypertension, non au diabète, non à la maladie des yeux, non au sida et toute autre maladie physique ou spirituelle, citée ou non citée. Je brise cela au nom puissant de Jésus-Christ. Je crois et je déclare que le sacrifice de Jésus n'a pas été en vain. Le sang versé à la croix m'enveloppe pour ne plus être victime des dentistes, des chirurgiens ou généralistes et autres spécialistes. Je renonce à ça au nom de Jésus-Christ. Dieu m'a destiné à une bonne santé physique, mentale et spirituelle. Loin de moi les excès de fatigue liés au stress au nom de Jésus. Au nom de Jésus, je suis forte dans mon esprit et dans mon corps, à l'exemple de la force donnée à Samson. Étant créé à l'image de Dieu, comme Adam dans le jardin d'Éden, étant le temple de Dieu, je ne vois pas la place de la maladie en moi, au nom de Jésus-Christ. Car le sang de Jésus qui coule dans mes veines renouvelle mes forces et mes anticorps chaque jour jusqu'à ma vieillesse. J'ai la force d'un lion, je vole comme un aigle, j'abats et je déracine la maladie comme l'éléphant, je cours comme une biche. Merci Jésus de me donner la force de vivre loin du péché, car les péchés emmènent aussi les maladies. Je demande mon indépendance avec le péché au nom de Jésus.
Comme le Fils m'a affranchi, je suis réellement libérée de tout fléau. Vive la santé par excellence au nom de Jésus. Toutes ces paroles de foi que j'ai déclarées pour une bonne santé prennent effet dans ma vie, dans le nom précieux de Jésus-Christ. Amen. Prière pour la protection divine. Garde-moi, ô Yahvé, comme la prunelle de l'œil. À l'ombre de tes ailes, cache-moi. Car ta parole déclare, l'ange de l'Éternel campe tout autour de ceux qui craignent Dieu et le met hors du danger. Je te rends grâce pour cette protection divine que l'humanité ne peut m'offrir, car la parole de Dieu déclare, si l'Éternel ne garde, ceux qui gardent, gardent en vain. Si l'Éternel ne veille, ceux qui veillent, veillent en vain. Ma vie sous ton ombre est une assurance sans faille, parce que ma vie est cachée en Jésus-Christ. Quand même le méchant s'avance pour me détruire, ce sont mes ennemis et mes persécuteurs qui chancellent et tombent dans leur propre piège. Car Christ est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? De qui aurais-je peur si l'Éternel est mon soutien? Si Dieu est pour moi, qui sera contre moi? Qui accusera les élus? Je sais que le malheur atteint souvent le juste, mais l'Éternel l'en délivre toujours. Parce que comme Dieu ne se répand jamais, il finit toujours par délivrer son serviteur. Au nom de Jésus-Christ. Je suis indestructible. Si l'ennemi tombe sur moi, il se brise. Et si je marche sur lui, il est écrasé. Car la postérité de la femme écrasera celle du serpent. Je rends grâce à Dieu que ma vie et ma famille sont couverts dans le précieux sang de Jésus-Christ. Je me tiens debout avec assurance à cause de la parole de Dieu qui déclare que Dieu est ma haute retraite, ma forteresse, mon abri sûr, mon refuge et un secours qui ne manque jamais dans la détresse. Je confesse au nom de Jésus-Christ, quiconque se liguera contre moi tombera sous mon pouvoir. Toute langue qui s'élèvera en jugement contre moi sera condamnée. Toute arme forgée contre moi est nulle et sans effet au nom de Jésus-Christ. Je proclame haut et fort selon la parole de Dieu que quand mes ennemis viendront par un seul chemin, ils s'enfuiront par 7 chemins. Quand les méchants viendront comme les vagues de l'océan, le Saint-Esprit apaisera la tempête au nom de Jésus-Christ. Dieu dispersera les eaux de ceux qui campent contre moi. Mon Dieu les confondra, car Dieu les a rejetés au nom de Jésus-Christ. Je ne craindrai pas les terreurs de la nuit, ni même la morsure du serpent, parce que je sais que les barbares changeront d'avis quand ils verront la protection divine sur ma vie. Je proclame au nom de Jésus-Christ par le pouvoir qui m'a été conféré de marcher sur le serpent et le scorpion, et aucune puissance de l'ennemi ne pourra me nuire. Je confesse au nom de Jésus-Christ que mes ennemis sont confus, et la parole de Dieu déclare que c'est à eux de revenir vers moi. Je crois à la parole de Dieu qui me rassure que 1000 tombent à mes côtés et 10 000 à ma droite, je ne serai pas atteint au nom de Jésus-Christ. Parce que je suis appelé de Dieu, parce que j'aime mon Dieu, tu as envoyé tes anges, ô Dieu, sur ma route, afin que mes pieds ne heurtent contre une pierre. Heureux je suis de te connaître, ô Dieu. Je t'invoque, tu me réponds. Merci pour toutes ces proclamations de foi que tu te hâtes d'accomplir dans ma vie. Ainsi en est-il de ta pluie que tu envoies et ne rentre pas sans avoir arrosé la terre Yahvé. Merci, Papa. Adoration. Dieu mon Père, Père éternel qui est assis sur son trône dans le ciel, admirable conseiller, le consolateur des âmes abattues, le Père des orphelins, le mari de veuve, le réparateur de brèches, tu es amour et tu es saint. Un moment d'égarement dans ma vie m'a fait dérober ta face. Ma cause de ton amour, Père, tu m'as regardé à nouveau. Car ta colère dure un instant, mais ta faveur pour la vie. Au soir, la visite des larmes, au matin, les cris de joie. Car tes bontés se renouvellent chaque matin et tes compassions ne sont pas à leur terme. Mon Dieu, que ton nom soit sanctifié. Car il est merveilleux et que ton règne vienne à moi et dans la vie de toutes les personnes qui vont écouter ces prières de foi. Maître de ma vie, guide suprême et gouverneur de ma destinée, j'ai du mal à me retenir lorsque j'entends ton nom.
Une seule envie déborde de mon cœur, c'est me prosterner, m'agenouiller et t'adorer. Car un instant dans ta présence vaut mieux que 1000 années ailleurs. Car Christ est monté à la croix à cause de mes péchés. Lui saint, amour parfait, qui n'a point connu le péché, raison de plus tout ce qui est en moi, loue son saint nom. C'est pour cela que je m'écris, digne es-tu Seigneur, adorable Dieu. Tu t'es dépouillé de toute ta gloire pour venir mourir à ma place. C'est pour cela aussi que Dieu t'a souverainement élevé, afin qu'en ton nom Jésus-Christ, tous genoux fléchissent et toute langue confesse que tu es Seigneur. Le Seigneur m'a donné une langue exercée. Il éveille chaque matin mon oreille pour que j'écoute comme écoutent les disciples, pour que je sache soutenir par la parole ceux qui sont abattus. Non pas à nous Yahvé, non pas à nous mon Dieu, mais à ton nom donne la gloire, afin que le païen dise où est leur Dieu. Car l'Écriture déclare, se rappelant sa parole sacrée envers Abraham, son serviteur, Dieu fit sortir son peuple dans l'allégresse parmi les cris de joie ses élus, afin que l'on voie et qu'on sache, qu'on fasse attention et que l'on comprenne que la main d'Éternel a accompli toutes ces déclarations de foi. Et le monde entier saura que Yahvé Tout-Puissant est avec nous. Seigneur, que ma vie soit une fleur, un parfum qui monte vers toi, afin que tu sois toujours ma louange et les sentiments de mon cœur. Je t'aime, Jésus. Shiloh. Merci. Toi qui as sacrifié ta vie, Jésus, parce que j'ai vécu pour toi. Mieux vaut un jour dans ta maison, dans ta présence que 1000 années ailleurs. Jésus. Oh, je te laisse toute la place, Seigneur. Oriente-moi selon ta volonté. Guide mes pas. À toi seul la gloire. Viens éclairer et rayonner les voies de ma vie. Yahweh Shammah, l'amour de ma vie. À toi seul la gloire.
véritable roi. Car c'est toi mon En espoir, éclairant, Seigneur, viens inonder les vies l'espérance maintenant. de tous les saints. Nous voulons nous couper au devant Ma de toi. foi de ma jeunesse, Seigneur. sur toi j'ai Ta mon parole appui. bénie par ta parole. Depuis les seins maternels, Tout genou fléchit au devant de toi. Toute langue voyez avec confesse et ma que tu es le roi. part de les entrailles de ma mère. Le nom qui est élevé au-dessus de tous les noms. C'est Ma toi, Seigneur. je sens relâche. Parce que j'ai bien fléchi ces genoux devant ta face, mon Dieu. Signe d'humilité, papa. C'est fléchir au À devant ma de bouche, toi. j'ai mis un chant. Fléchissons, Seigneur. Nous voulons nous effacer. Louange Et à que toi notre tu Dieu. règnes. Car beaucoup verront et craindront, mon Dieu. Ils auront foi Vie en au siècle toi. des siècles, Seigneur. Parce qu'au travers de ces chants, Éternellement, Seigneur. nous venons Je veux raconter que tu puisses vivre Au éternellement dans Père, ma vie. Partout où travers où de je chants. serai. Quel que soit le moment, nos vies devant ta face. les instants. Lève-toi, Seigneur. Me voici. Rabaissé sous tes pieds. Nos genoux fléchis. Comme si. Fléchissons nos genoux pour l'adorer. Fléchissons nos genoux pour l'adorer. Oh, Jésus, tu es le bon
Seigneur, tu es plus précieux que l'argent. Seigneur, tu es plus précieux que l'or. Seigneur, tu es plus beau que le diamant. Rien ne peut se comparer à toi. Seigneur, tu es plus précieux que l'argent. Seigneur, tu es plus précieux que l'or. Seigneur, tu es plus beau que le diamant. Rien ne peut se comparer à toi. Papa, la vie que tu m'as donnée, à quoi pourrais-je le comparer, Jésus? Merci, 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 Papa. Toi, tu as sacrifié ta vie. Tu as donné ta vie à la croix pour que moi je vive éternellement. Et je vis éternellement depuis ici sur la terre et je vivrai à jamais par ta grâce, oh Dieu. Pourquoi gagner tous les biens de ce monde et perdre sa vie? Oh Dieu, tu m'as mis à part, Seigneur, pour toi, Jésus. Je t'aime, Jésus. Alléluia. Quel ami que tu es, Jésus. L'ami qui n'a jamais abandonné. Même dans les faiblesses, tu es avec moi. Même dans le fond de tout, même dans les maladies, Jésus. Même dans les difficultés, rejeté de tout le monde. Toi, tu m'as jamais rejeté. Tu es toujours dans mes côtés, Jésus. Encore, je t'aime. Ta grâce est appartenue. Que tu as faites viendront se prosterner devant toi, le seul et unique véritable Dieu. Alléluia. Elles rendront gloire à ton nom car tu règnes à jamais. Signe de bonté, oh Dieu. Les barbares les verront et mes ennemis rougiront. Car toi, mon Dieu, tu m'aides et me consoles. Car Dieu est un Dieu puissant, il règne de son salut avec sagesse, amour. Oui, Dieu est un Dieu puissant. Il règne. L'amour de mon Dieu, à jamais je les chante. D'âge en âge, ma bouche annonce sa vérité. Car mon Dieu est un Dieu puissant.
est sublime par sa force. Notre Dieu s'entoure d'une splendeur redoutable. Pense plutôt à magnifier ses œuvres et ses merveilles. Oui, notre Dieu est grand, qu'il dépasse la science des humains. Sur la médiocrité, règne sur la pauvreté. Oh Dieu. Oui, Dieu est un Dieu puissant, car Dieu est un Dieu puissant, il règne de son sein avec sagesse. Notre Dieu est puissant. Oui, Dieu est un Dieu puissant. Il règne en maître. Oh Seigneur, règne. Règne sur la maladie, règne sur la sorcellerie, règne sur tout ce qui nous empêche de vivre ta gloire. Oh mon Dieu, tu es merveilleux. Je me réjouis en ta présence, mon Dieu. Règne sur ma vie, prends l'autorité sur tout ce qui est à moi. Règne sur la vie de mes enfants, règne sur mon épouse. Oh Dieu, tu es merveilleux. À toi la gloire.